Une rencontre avec mon âme. Dans le silence apaisant d'une nuit pluvieuse, les gouttes tambourinaient sur le toit comme une douce mélodie. Une caresse qui m'enveloppait, me protégeant des tumultes extérieurs. La pluie, telle une lueur d'espoir, effaçait les bruits du monde et révélait la symphonie de mon âme. Dans cet abri de sérénité, j'ai découvert l'écrin de mon être. Au cœur de cette nuit noire, je restais les yeux fermés, laissant les souvenirs se tisser comme les fils d'un métier à tisser. Chaque goutte qui tombait était une larme de joie qui s'offrait à plonger en moi. Dans cette obscurité, je distinguais des fragments de lumière, des éclats de vérité. Voilée pourtant par la douleur, la solitude n'était pas un ennemi, c'était un sanctuaire. Un sanctuaire où exprimer des idées sans appréhension de la critique. Chaque instant qui lui était accordé était un moment sacré de rencontre. Je me retrouvais moi-même, le petit des rêves égarés, l'adulte des devoirs usés. Au cours de ce dialogue intérieur, je retrouvais mon prépoids d'espoir sous le poids des attentes. La pluie créait une illusion de toile sonore. C'était comme une douce berceuse, et j'appris à écouter le murmure de mon cœur, les échos de ma voix résonnant dans cette solitude bienveillante, me rappeler que j'avais le droit d'être moi-même. La nuit m'invite à faire connaissance avec les recoins sombres de mon esprit, mes défauts à bras ouverts et mes forces à verre levé. Alors je m'épanouis comme une fleur sous la pluie, nourrie de chaque goutte, de chaque soupir. La solitude m'aidait à apprécier ce que l'introspection peut donner. Dans ce jardin clos, j'ai planté des rêves, j'ai nourri des espoirs. La solitude est devenue quelque chose dont je pouvais profiter comme d'un trésor, un espace où chaque pensée équivalait à un pas vers ma vérité. Loin des ombres menaçantes au monde, j'ai dansé avec mes doutes et chanté mes désirs. La nuit, complice de ma renaissance, me révèle des facettes jusqu'alors inconnues. Je deviens l'architecte de ma réalité, construisant des ponts entre les parties éparses de mon être. La solitude me guide et me montre que c'est dans le silence que la voix intérieure s'élève avec clarté. Et ainsi, sous la pluie, je me suis rencontré. Mon âme s'est apaisée. J'ai senti qu'une telle solitude n'était pas une captivité, mais une liberté. Elle m'a ouvert la porte de ce monde où je pouvais être juste moi, où chaque goutte d'eau promettait de me rafraîchir. Dans un tel cocon, on est libre, enfin.